Questa attività è stata realizzata con s'aggiuto della Regione Sarda, in prentas 2020-2021, lei regionali 22, de su 2018, articolo 22. In sa puntata de oggi, eus a fai tappa in isa regionisi de su Marghine e de sa Bravagia, in su coro de sa Sardigna. Eus a comenzare su biagiu de su sartu de Bolotana, a onde entro de su badenti de Burgos, eus a visitare su villaggio de Padron Mannu e sa Villa Pirsi, tutti ed uso de proprietari de Benjamin Pirsi, s'ingegnere che ha progettato sa cabo de su 1800 sa prima linea ferroviaria de sa Sardigna. Sempre intruso de su patenti, si a fai biri sa matta de Dasuru prus antica de s'isula. In sa bida de birri, a scoperri su dolmen de Sarbogatas e in Duaichi su Nuragi Vontes, uno dei sprubellus e mannus de sa Sardigna. A Sedilo si vareu su conosci su santuario de Santo Antino, a undi d'ogni anno si vari sa cursa de squadus, che dinanta Ardia. Può accabai, si andaus in Ozzana, con ottavo e scarazzas de su Boe e de su Merdule, e poi sa gresia de Santo Nicola, in noi doiari su retablo con una pittura de Mariano IV. Benegu nosus. Seus in su sartu de su comunu de Bolotana, in su logu prusartu de sa catena de su Marghine, un logu riccu de testimonius archeologicus chi bandant de sa preistoria. In oja accanto teneus i circulus megaliticus de Ortachis, teneus nuragisi, puzzus sacrus. Ma sul logu prus affascinante e prus importante de noi est sicuramente Villa Pirsi. Seus in d'un logu che dinanta Badde Salighes. Ma chi ne viera Benjamin Pirsi? Benjamin Pirsi viera un galleso. Nasce a s'inizio del 800 in Inghilterra e già è appassionato de ferrovias de viticheddu, si via specializzato a Mannu in ingegneria ferroviaria. E ha cominciato a traballare in logus a onde sa morfologia via difficili, e commenti su proprio Galles, s'India e su Portogallo. Benjamin Pirsi era arrivato in Sardegna in su 1863, luogo usagoa dell'unità dell'Italia. E forse si già comprendendo l'importanza turistica, ma pure economica e commerciale
sa ferrovia, fiassettiu zirredu proprio per progettare sa rezza ferroviaria sarda, questa che partiera de Casteddu finza a Tattari e de Chilivani finza a Terranova. E in su 1879 ara comporai del su comune de Bolottana più di 3.000 ettari de sartu. In oggi dove era sa domicetta a sa cassa, e su era un grande appassionato de cassa. E scetti a sa morte sua, in su 1888, aressi su villu Henry a cominciare a fare questa struttura che bies, una struttura di un'architettura che andrà mera de moda in questo periodo. Difatti si assimillata un upago a Castello su mesue valisi che dovunti in giro po' Europa. E era fare proprio su primo brano con un edificio di forma quadrangolare e per esibire 4 turrittas in giro con una puncia di ferro in su cuccuro. C'è stata pure che già su babbo Benjamin, che era comprendio su potenziale economico di questa zona, era fatto pure un'azienda a cappiare a sa messaria e a sa pesatura dei animali. Questo luogo è stato dunque a po' anni proprio l'epicentro di un'attività economica importante mera, non solo sa zona del su margine, ma tutto sul Mediterraneo. A sa morte però de su villu Henry arabigai in mano tutto su villu Brupittichetto. Benjamin, sì, era come su babbo, che era seguire queste attività. E in anni 60 però, l'ultimo erede, Donna Vera, che vi è accogliata con un ambasciatore Mameli, ha perduto tutto Podepirus e poi sul luogo ha ripigato una ruga differente del suo passato. Difatti si oggi è un luogo turistico, un luogo del suo potenziale manumeta. Già è uno scanto di anni oggi, a goa del suo restauro, sa gente bene può visitare sa villa a Forasa e a Intrusu, tutto su parco che doiesti in giro, con esabiri spezias de mattas del suo luogo e allenasa. Eppure poi in noi accanto, dovunti in mattas del Sudasuru, prus anticas de tutto su Mediterraneo. Giro de sa villa e dove è un parco dello scanto di Ettaros, che si inserisce in noi in uno dei 7 giardini storici della Sardegna. È un luogo che ha creato proschidotto proprio Benjamin, il primo meri di questo luogo, che ha rilassato in mattas del suo luogo, commenti silici, commenti su colostiu, su castangiu, ma ha riportato, essendo appassionato di botanica, medas altre mattas che indenianta del luogo lontano, dell'Himalaya, commenti su busciu dei Balearisi, su cipresso dell'Ozon, tenesu dunque uno dei luoghi più interessanti, non scelti di sa maniera storica, ma pure po' s'importanza botanica de tutto su parco. In su 1879 Benjamin Piercy ha comporato pure su poderi del padre umano, a pochi chilometri de Badde Saliges. In oggi ha fai
su caseifiziu prumannu e modernu post-epoca dedotto su Mediterraneo. Difatti si era comporau uno scantu de macchinarius po sterilizzare su latti e dogna diri produsiant burru e casu chi bettiant in sa stazione ferroviaria de Chilivani, che sti noi accanta, e du draganta finzas a Casteddu, a onde produsius beniant bendius in su mercau. Non scetti, poiché noi in pagu tempus sarà fai sa pesadura dei squadrus più bellus de tutta sa Sardegna, specialmente sa razza anglo-arabo-sarda. Is famiglie chi traballanta po Benjamin Piercy poriant a vivi noi, poiché era costruito un villaggio con più di 35 domus e in su periodo prumannu, po s'economia dessa zona, dove traballanta dove viviant anzi più di 200 persone. Uno delle passioni prummannas de Benjamin Piercy fia sa cassa. E s'amore per questa attività fia talmente forte che dia portau a ponni due statuas de canis de cassa proprio a s'intrada de secca de su poderi de Padrumannu. In gli anni 60 del 1900 però s'attività di tutta s'azienda cominciava per la spacciai e aici s'abita pure bene abbandonare. Però apparent ancora i testimonios di questo glorioso passato, e su domus, ma sicuramente l'edificio più emblematico di questa vita è sa Gresiedda, dedicata al Sacro Coro di Gesù. È stata fatta in stile neogotico, come ti imparare mera in Inghilterra in questi tempi. E si narra pure che inizialmente via de sa fede anglicana, poiché Benjamin Piercy via anglicano. E scelta agoa era diventare cattolica. Era un modo, po Benjamin Piercy, po torrai grazie ai sopragius che traballanta poi su e podiant seguire pure sa missa su domingo. A parte sul giardino botanico, che doiesti in giro di sa villa, che è stato fatto a Saccabu del 800 di Benjamin Piercy, doiesti accanto un patente in mano, un patente connoto in tutto sul Mediterraneo, poi essi sul luogo a un di due punti in smattas de Sudasuru prus antigas de tutta sa Sardegna. A Palamias forse si s'ammata prus antica, che teneri 7 metri de circonferenza, si stima che teneri prus de 1000 anni. C'è stenai che s'ammata de Sudasuru è connota in tutto il mondo come s'ammata de sa morte. Questo poeta su groggio de su tronco è uno dei prus tossicos che conosceus in tutto il mondo botanico. Un altro motivo forse può essere poiché grazie a Sallinna de Sudasuru fadiant is arcus in s'antichità. Pensai che in su 1991, quando antiagattau sa mumia de su Similaun in Alpis entro su dei streminis dell'Italia e dell'Austria, accanto a sa carena de sa mumia de su Similaun, dove vi era proprio un arco fatto con Sallinna de Sudasuru. Uno scanto de studiosos
Sudasuru de sa Sardigna venia bendiu in edadi mesuevali in tottus Europa. Questo poitta già scianta che Sudasuru, che ha pigau prusoli, esti de calidadi maggiori a rispetto a cussus invece chi crescinti a onde su sole pagu, commenti in su centro e in Europa del Susu. Su comunu de Birori, in sa regione de su Marghine, est unu dei prus riccus de monumentus megaliticus de totu sa Sardigna. Nosu ndeus sciopera uno dei più naraus mellus allogasu, chi est su Dolmen de Sarbogadas. Su fenomenu de su megalitismu arriba in Sardigna prus o mancu in su 4000 annantisi de Cristu, a intrus de sa cultura de santumiali diozieri. Arribai probabilmente dell'Europa del nord, della Bretagna, e arribai in una maniera naraus simpli, con is perdas fittas e i dolmen. Su voi du dolmen dieniri de su bretoni taolmen, chi bolinai mesa de perda. Cussu de Sarbogadas est unu forsis de mera dolmen chi vunta in nogi e chi vunti stetius derruttus po fare totu muretus a siccu a partire de su 1820. Difattis su fueddu, su toponimu Sarbogadas est sas perdas bogadas. Su dolmen est stetiu censiu po sa primu borta de s'archeologu scozzese Duncan Mackenzie a s'accabu del Settecento. E in anni 70 dia scavau s'archeologo Giovanni Lilliu, chi agatteau a intrus uno scanto de rastus de argida, de sa cultura diozieri, e una punta de freccia de ossidiana. I dolmen, chi oggi si contanta il numero de prusu de 300 in tottu s'isola, da regorasu fianta tumbas. Quando questionaus de civilidade in Uragesa, depeso chiaramente pensai che oi a Subate già in 2000 nuragisi, più di 2000 tumbas de gigantis, templos dedicados a s'acqua e a su vogu, non totus funti bene allogasu, unus cantu funti ancora su terra, atrus mancai accarragiaus dei mattas, dei arburis. Però dove est un luogo in Sardigna, in sa Sardigna centrali, a onde chi volesu comprendi, commenti viant in uragesi 3.000, 4.000 annus a oi, doveroso comprendi proprio bennendi a biri monumentus commenti su uragi ponti. Seus in su sartu de Dualchi, un luogo già ricco de uragesi di ogni maniera, cussus monoturris o cussus polilobauso. Sicuramente sa verda che dove esti noi stati a diaggiuru po' da traballai bene de maniera già perfetta. Un perendi mancai picconisi de verda o de brunzo o de ramini.
quando arribasu noi, arribasu già preparato, poiché già di atteso, questo nuragi esti prusinarto, proprio dei mattasi che dovunte in giro. Una volta all'ompiusu, poi subire uno, anzi forse si s'architravi, per un anno dedotto in nuragi dessa Sardegna. Pensai che sti lungo già 3 metri, e pesera più di 12 tonnellate. Chiaramente è difficile pensare a 4.000 anni oggi anti pozzi muovi per ai cimannas, ai cigrasi. C'è chi ipotizzerà che su trago des perdas dove diventano bestie, come i boisi, altri che questionano de arziatas de terra, po' di movi espertas vinzas a espranus artus. Altri ancora ipotizzano che a Vellavellu in i murus poniant troncus e pontis po' tragai su materiali. Certo, ma a portas depois pensai che sa verità di conosci certi sgavendi o ispirus immaginaris attenni una macchina de su tempus. Sicuramente su Nuragi Ponti esti uno dei sprusartus e uno che si allogau meglio non scetti in sa parte da foras ma pure dentro. Già su diametro de sa torri esti 14 metri e s'artaria esti 12 metri. In basso biesu isperdas prumannas, queste che pesano più di 10 tonnellate e avello che arziasu per subire come queste sperdas diventano prospiticheddas e prusu traballadas. In prusu noi conosciamo un disegno fatto da sa marmora in su 1800. Grazie a un disegno fatto da Alberto Ferrero della Marmora in suo libro su Voyage en Sardegna, sceus che ancora in questo tempo dovinta altri due filares che vanno arrottus in is ultimus tempus. Dunque a tempus della Marmora questo nuragi vi era arto già ai 14 metri. Chi sono raggi ponte si spantoso de afforas a intrus no esti de manco. Poi torraso a biri ancora, perdas mannas, graisi più de 10 tonnelladas, sempre traballadas bene. E poi sono un'altra cosa ancora, che a intru de un vilario satru dovunti sperdas proprio pitticheddas. Ma non doiesti scetti sa verda, doiesti pure sa terra, chi a Vellavellu è diventata tostata a commenti proprio sa verda. E dunque doiesti chi ipotizzara che a intrus des filarisi doviera una sorta di affardassamento. Come ti dotto in uragesi prusa dell'antausu e come ti dotto in uragesi de gusta area dessa Sardegna, una borta che è superau senna dess'intrada, dunque savuru s'architravi con sa ventana de scarregu, depeusu camminai in un passadizzo che tenne una grovettura con ancora una regoru dessa piattabanda des primo nuragisi. Un'orta intrusu e che subiu a manu deretta sa nicchia zurpa e a mano manca invece sa nicchia con sa scalera può andare in pizzusu, sa gattaso in questo apposento, un apposento che era tenni pruso manco 10 metri di diametro. E onde doiesti ancora sa dolos intatta. Questo apposento oggi è stato pruso manco 10 metri, ma è pensabile che doiesti ancora desgavai noi, a su manco 1 metro, in su tempus de succede che sa terra, in trendi da foras, stessi a Vellavellu posta in pizza e pari, e oggi dunque si sono camminando ad un livello prusarto di gusto dei dati nuragese. E noi ci puru su chi succede in foras e stannai
isperdas chi de mannas diventano più spitticheddas, dopo subire pure finzas arrivare in pizzus a onde una verda scetti serra tottu sa grovettura. E sti questo su segreto de Sadolos. A intrusu due vunti perdas che divunti a ruttas desfilarisi e atras a vorzisi che hanno portau in istempus che funti bene usagoa, poi tassunuragi mera vortas venia da torrau a un pedai po finisi che funta sacrus e su che succederi su passaggio de sedati a su bronzu a sedati a su ferro. In età romana invece samerano uragisi o vunti già carragiaus oppure vunti stetti su torraus un perai a commenti logos, ponci, buoni su bestiamini o commenti proprio fattorias. A mano manca de su passadizzu e subigao sa scalera. Una scalera che passa intro dei murus, che non si biri de afforas, e che tenneri una forma de zizzicorru. E sa riportao a guarda 10 metrus in questo che viera s'appusentu de su primo prano. Un appusentu che moi tenneri sa grovettura sciusciara. Avarrant ancora, dubiesi una nicchia vittichedda, che forse in origine teniera una spezia di apposento che vi era guau. E sempre in sa parte sud teneusu sa ventana. Sa cosa particolare è che in cui si potrebbe subire una specie di cornice scolpia in sa verda e stampus che servivano a povonni forse bastoni dell'inna e serrai questa ventana che vi era forse di suergiu o altro materiali organico. Nosu oggi abbiamo tutto questo panorama che è in giro. Che è in Mannumeda, bandera dei monti de su margine e da ribara finza già su Campidano. Per subire i monti del su Gennargentu e a quest'altra parte arrivato fino a sa provincia di Aristanisi. Dopo pensai che i 3000 anni a oggi tenivano una visuale prumana meda, mera sperdas a funte arruttas, e a volte è difficile comprendi a commenti vira su un'urage in origine, con i mensolonisi, che servivano può agguantare una specie di balconi di forma circolari che permettiera proprio di passare in murus a 360 gradi. Sceso pure che forse doviano in età di uragesa assumancus tre popolazioni importanti, quelle dei Balaris, che partivano da Saplanargia fino a Sara del Logudoro, i Scorsus in sa zona del Sagaddura e invece i Silienses a partire da su margine fino a arrivare a su Campidano. Questo dusceso grazie a sfontisi d'età romana e pure grazie a un architravi, agattau in sunuragi eduentus de Bortigali, a onde doiessi un'iscrizione che narrara ili iur in urax essar. Ili è stato interpretato augumenti ilienses e dunque si può pensare che tutta questa zona che controllante ilienses fura proprio questa, onde doiesti ancora soi su nuragi ponte. Forse si doventa altre popolazioni che dovevano ancora in età romana, ma erano nomini si funti verdus, altri invece si funti a Parraus, ma erano nomini che teneusu de nuragi che funti in quest'area, questo su che mancava tenenti su Vuedu che in Ghizza era più or, tenenti proprio de sedati nuragesa. Mera murusu che biesu tutto in giro, murus a bullusu o muntonisi de verda funti probabilmente sa risultato de un traballo.
de sperdamento che attivato in us ultimus 2 seculus mancai sciuscendi proprio questa che vianta is barraccas de dadi nuragesa o altro monumento su commenti stumbasa de giganti. Difatti si proprio arribendi noi devunti ancora sperdas beni traballadas de una dumba di giganti che vi era a pagometrus de su nuragi ponte. In su comunu de Sedilu, in su cucuru de su Monte Isei, dove esti su santuario de Santu Antinu. In oggi, d'ogni anno, si curri di Sardia. Sardia esti un vuedu che indieniri de bardiare, chi bolirai amparai, in questo topu amparai proprio Santu Antinu. Sa cursa comincia da quando is primu tresi capucursas s'attopianta con is atrus caballeris in sa bidda, a sutta de sa domu de supereri. In cunis supereri benigiri, is caballeris e donara a is primu capucursas 3 pandelas. Sa prima esti custa de colori grogu, sa segundu esti custa rubia e sa de 3 esti cussa de colori armu. Arribaus in noi comencerà proprio sa cursa, onde da depinti ghiai sa primu pandela, aggiudata de is atrus 2 pandelas, e a palas dovunti is atrus 60 o 90 caballeris, chi depinti vai su giru de tutto su santuario, de maniera oraria, in un numero che bandara de un minimo de 6 finzas a un massimo de 11. Però is pandelas depinti avarrai sempre a innantis. Questa corsa deppi arregorai sa battaglia chi doi estettia a intrusu dell'esercito de Costantino e questo invece de Massenzio. In sa battaglia passata sa storia come sa battaglia del su Ponte Milvio, che è stata fatta in su 312 a Goa de Cristo. Dunque, i stresi, capucursas, i spandelas depinti rappresentai su cattolicesimo e tutti gli altri caballeris che avarrant a palas depinti rappresentai su paganesimo e dunque i truppas de su generali Massenzio. Pocantu sa Gresia de Santu Antinu sia stata torrata a fare mera portas, sa chi bieus in moi esti de su 1500. È stata fatta de maniera gotico-cadelana e esti d'età spagnola poeta teneus su stemma des imperatori Carolo V de Asburgu, un re de Spagna e de Sardegna. Una curiosità, Costantino, che è stato imperatore di Roma, è passato la storia poco su che ha donato sa libertà di culto e cristianus con seditto de Milano de su 313. Però non è stato riconosciuto come santo de sa Gresia romana, ma scetti de sa Gresia ortodossa. E dunque è santo in Sardegna in pa 4 locus dell'Italia. Questo Bollinai che è un arrasto che è parrau de su dominio bizantino in Sisula.
Sant'Antinu est un novenario. Appena superasu s'arcu, biesu già i muristenisi o iscumbessias, con tutta una corte in giro de sa Gresia. Ma commenti mera logus sacrus de sa Sardigna, biesu su cultu chi cominciara già in edadi antica, già in oggi in edadi nuragesa. A testimonio de custos tempus, doi esti unu bettilu, stanai una statua de verda, traballata, onde due punti, due simbolus, uno femminino, che esti questa coppella, e uno masculino, che esti questa spezia de protuberanza. Generalmente agattau su questi bettilus proprio accanto dei tumbas dei gigantis. E difatti due punti proprio a rogo su dei tumbas dei gigantis, come su gonciu a dentellus o sa parte de s'absidi. Ma su culto in questa zona sighiri, in età di punica, poiché due punti perdas, come ti gustas, funerarias, onde poniant su ginnigiu de sa carena dei mortus. O i cipus funerarius, come ti gustus, de dati a romana, tenenti questa cropettura, i deperi torrai, a proponi proprio questa cropettura dei domus de dati a romana. Ed ogni cipu rappresentara una tomba, di bieus atrus mera, tutto in gunis in pizzus. Ma due punti a trasperdas particularis, come ti gusta, che esti un arrogu de una prensa de dati a romana, e in prusu un ullaccu bois premi, un ullaccu che serviera probabilmente po fai subino, dunque spremianta sagina, oppure po fai solo in cusa dopo spremianta isolias. La storia dei somini in su sarto de Ozzana est antica mera. Difatti si archeologus anti agattau a repertus archeologicus in custa prana chi vunti dataus pensai a su Paleoliticu. E in parisi duncas a gustus, corbaus in sa zona de Sanglona vunti isainas prus antigas de somini in Sardigna. In is annos 70 mancai s'economia fiat accappiata a sa messaria e a sa pastorizia, su governo italiano decidiri de vai, con s'aggiudu de sa cascia po su mesudì, industrias tessilis e petrolchimicas. Poi però, cussu chi esistettiu, comuncas, un reparto economico importante di questa zona, pari scetti un aregordu de attesu. Poitta is ozzanesus vunti torraus a s'economia cappiara a sa messaria e a sa pastorizia. Uno dei tempus più importanti di Ozzana in sa storia esistette questo del Medioevo. Poitta in oggi doviera sa seu una dei seus de su Giuigau de Arborea. Proprio sa Gresia de Santo Nicola esti uno dei simbolus del Medioevo de sa bravagia. Sceso grazie a un documento de Pergamena che è stata consacrata in su 1160 del subispo Zaccaria. È una gresia fatta di stile romanico, con perda vulcanica niedda, tenere un'unica navata e una agropettura dell'inna. In sa gara, sa gresia tenere tre parti, sa parte de bascius, con s'intrada, tre arcus a tottu sestu e a sutta di ogni arco doi esti una losanga. In sa parte del sul centro
bieso a mano manca, a mano diretta, due losangasa e in sa parte centrale una ventana bifora. In s'ultimo parti sa prosarta invece sa bieso, sesi arcus a tottusestu e in bascius due punti i maiolicas, che punti proprio stessus de argidda de su periodo medioevali e serbianta po' affrorigiare mellus sa gara de sa Gresia. A intrus de sa Gresia de Santo Nicola de Ozzana, agattaus unu de prendas de sarti medioevali in Sardegna. Esti un retablu pintau con tempera in sfundu de oro. Esti dividiu in tres partis. In sa parti centrali, in bascius, bieus Santo Nicola e Santo Francisco, e ai latus scenas de sa vida in soru. In pizzus invecias doi esti sa Madonna, con su pippiu in coa, e ai latus in ginogasu biesu dus personis. Cussa a manu manca esti su bispu di Ozzana, Silvestru. Cussu invece a manu diretta esti su giugi Mariano IV, che esti bistiu con d'una manta a rubia e sa spada chi portara in sa parti de manu manca. Custa esti una des obras, uno de pagus obras, chi si fa inti comprendi a commenti viera sa gara de su giugi Mariano IV, uno dei personaggi più importanti de tutto su Medioevo sardu. Chi vuole esibire una cosa speciale, deppesi torrai in Ozzana in Friaggio, quando doiessi su garragiali. E proprio in su garragiali bessinti due scarazzas, cussa de su boe e cussa de su merdule. Su boe è custa, tenere proprio sa forma di un boi con differenti decorazioni. Sa più importanti è su vrori de sa vida, che rappresenta la sa prosperità. E sa carazza è fatta con sa linna del su pirastu. Su boe bistiri una peddi de brevei, arba, e portara in coa pittiolosu che dinanta sonazzoso. Ma s'unicitadi, che doiessi in su carragiali di Ozzana, esti s'unicu carazza femminina de tutta sa Sardegna, sia su questionendi de sa Filonzana. Sa Filonzana è rappresentata come una ziaeccia zoppa, zumburuda, che portara ferrus podundi e un uvilu. Esti proprio sa rappresentazione de sa vita. E minacciara a chi non da cumbire la buffai de segai con i sferros podundi questo vilu. Chiaramente sa similarità con i moiras, i parcas de s'antica Grecia e a Roma esti clara. Secondo l'antropologa Dolores Turchi, tutti i carragialisi de sa Sardegna funti di tipo dionisiaco. E non tenete nulla da sprazziri con tutti i altri carragialisi che vainti in s'arresto dell'Italia. In sa puntata generi, eso a visitare sa baronia,
in sa costiera nord-orientale de s'isula, e sa Bravagia. Come incendi de sa vita dei Gardeddi, luogo a undi su premio Nobel Grazia Deledda era ambientato sul libro su più famoso, Canne al vento. In Suburgu, eu su visitau sa Gresia de Santo Verdu, e noi devunti ancora sa pintura sa de sedadi medievali, e su Castello Malicasa, fatto a Singhizio de su 1900. Dengunisi, se su torrasu in centroterra, posa mostai sa mizza de su Gologone, in su sartu de Uliana, e a Goa, in sa capitale de sa Bravagia, Nugoro. In sa città di Nugoro, eu viu sa Gresia de sa Solidae, in cui est interrata sa scridora Grazia Deledda, e su Monti Ortobene, con sa statua de Brunzu de sa Redentoria. A Goa, si andaus a scoperri su burgo antico dell'Ollove, a parrau intatto de sedati medievali. Poi accabai, si andaus a primo in su burgo abbandonato de Prattobello, in su sarto di Orcosolo. E a Goa, eu viu i situs de dati in Uragesa de Madao e Gremanu in su sarto de Vonne. Po questa puntata è tutto. Si salurausu, si torrausu graziesa e si cumbirausu a si seguire in sa prossima puntata. Questa attività è stata realizzata con l'aiuto della Regione Sarda, in prentas 2020-2021, lei è regionale 22, del su 2018, articolo 22.